Ini bangso apherangke amai kang ni ponang ko alam tigala pulo nini aprang letu lang lokso mate samilang so lang lokso bong long hana pule po hawar lo sainik school ki kimji pohla so aputha penan controversy dolo asala so controversy aputha ni tukar bilo charlie a song pen cloud daglam ke pachini ji angtung bangkalalo Labangso Sainik School Kiki Malong bangke Karbilo Charlie a song ahin pen bangke athe nohok lebi pusami nilitum bangke chedon duno athe nilitum labangso Sainik School mate Sainik School kalidat potame kaptek school potame education putha ki upgrade jelo malitum nohok adim le nabi sitamin tum bangke welcome lothe as a student organization pulotang nilitum bangke la education putha bangke nilitum ke nohok le school nang bis ta nilitum ci don no laben labang so along abang nilitum abang ke Sainik School kimvek nai lada bivek nai pulutang sita nilitum kar bilo Charlie song inglong pho pen abang non mage clark tak nilitum rat aphan mate council tumar tami pachini ne na athe labang so Sainik School ki bije long pena na kur khehuri saido lasi labang so akihuri style on nilitum clark tak pachini tunja pha nilitum kar bilo Charlie song nilitum Arkhar General Committee nilitum kaching hon General Secretary Gobind Milik tame halada adim aklong an humri damlo lasi hala so report ateng polodang ta nilitum labang so Sainik School ki bija phan maganon mar nilitum klarda kalam nilitum ki chidon dun tame nilitum non mar ke paklang dak dela lasi nilitum lahai non study po mapor hu klarda kalam nilitum chidon dun lo Cedonun dat punili to maphan EPSLC long inun organizing secretary akahai kursing di munili to maphan karbok pon abang tu indupik lapenalang li si alam junore malam likining je do boycott popotha karbilo Charlie asong maphan ka boycott pulotang te alang li ladak matha pa mes ningje nai alang li bangso boycott polam kaning je kunat pensa jak kong kelong lo lapen non ini tum ke mat hada matai puno tang dalang li boycott polam kaning ji ke non IPHRC tum jakong bang wala council long by chance IPHRC tum yang se council nang cari long lo lapen akai kursing timung taming lo so jakong long nung lo puno tang pe alang li hula 1986 ro movement ason khi yang jan karbi yang jan bong kachi boycott hemisi rubisi don rap chewang le se hala so to mons tame van fujima la penalang li la ana ninki holuma ili tum non karbi yan jan ang bong tame hemisi ang bong tame li tum IPHRC aphan jong si kumane kichok chelong kining to na bang pudolo pulotante madu abang pu hano karbi lo Charlie song le puno madu amune le ning jitun putame kipakken to na tum aphan tame bongo sina pu irlok tadi kabang itu nindu lo athe nilitum kar bilo Charlie asong ke 1959 ba tame nilitum bagi neutral body sido po lapen nilitum kar bilo Charlie asong ke non puan is tame Congress AKS BJP AKS CPIML AKS ASDC AKS to IPHRC AKS punitum non pu arni tame nilitum ka support unta ave lapen nilisi alang liphan kapachini ji alam thela pulo Karbilo Charlie asong nang dokok putame litum India citizen lo pulotang te 18 years complete lo pulotang te vote ki jok aja kong madu to hala sopor ho election por ho nilitum kumane nilitum Karbilo Charlie asong nang klemra petum tan ni kunam kumane abang pugi IPHRC aphana ni dokta do kumane abang pugi BJP phani ni dokta do kumane abang pu bang nilitum along Congress phani ni dokta do kumane abang pu bang ki bang nilitum asong nang klemra petum ni SDC spegel phani ni dokta madu la sirula bang so por bang ke alang itu mina si chiklem re dam re po la penil karbi lo Charlie asong long po hin pen ke 1959 up to 2023 atanil itu karbi lo Charlie asong apenar pen ke madu political party long tarpe involved nunde la penil itu benar odun tan pen tabang so asai klem klipela lasi nilitum ko isi di puda mantu bang ke IPHRC
atum phan ni litum karbilo charli asong pe ahin pen thang nat alang litum phan ning ki oi ta ave alang litum IPSRC akiman ta mesen khe phasalang litum ta karja longri phasalang tu ta karja la pen ki claim ke dam ki mesen ajok si penang ubi kimi pen chenglo sarpi sar putum ta melang litum malong penang an ke support dum dolo la so ajok se lang litum non karbiang long bang ke second opposition party mate karbi first opposition party mate ruling along ke chedam dom ke IPSRC anchol non mate lasi alang litum asong along inut karbiang long sedami nono pakai alang li lam kiningji bamhan kar bokta kipudun tap ajok alang li sedami amen celong lo Mr. Riho po lasi alang li Riho aphan source songper source tik ke labang so IPSRC asong ingtang ti thuthe deji ma pusimatha athenon ni litum kachichar no teng pulotan te kumane apap ka ve phan chini pa me pen tamela li social media long pen karbok dun ta song phan jumi me jununo ke ninje ta boycott pen chenglo la sonong salang li ning jedun song pa ke chapah lang no asai se klem bom lang pulotam te kursing timung ajoni pe se IPSRC bangke bob deji kusini tum kat pilo charlia song pen la bang so true media pen ali tum phan pachini lasinil tum karbilo charlia song harokha regional committee ban kachuniri kang tum kelalo IPSRC central committee aka hai jai ka thar patamili tum chuning rilo ake hai kursing timung aphan IPSRC pen amen survey penji jong selang iphan source pulotang te nili tum aphan karbilo charlia song aphana ki pimren boycott bujumi me jununo apatai batai nili tum aphana ki tokta chini lo lepen litum handi defamation ay kuri lahi puthang litum sidami karbilo charlia song patami alang iphan case pinang ko kumate lampai pinang ko lapen nilitum alang ligipu karbilo charlia song tumke constitution chini ne alang litum ke law alam chini ne law alam chini back nangi case ke claim lo lotang te alang li law ko ansi ke theklo alang li constitution ko ansi ke theklo alang li law around constitution aro thek around thek pami pulote article 19 alang ninji chot ke laki incomplete alang li ninji ji pulote pachok li nahi article 19 ta ninji nahi article 19 close to alang talang li ninji nahi polo article 19 alang li tum hanang nang chini lo li tum an abang putin na India long ke do a citizenship atum ka citizen atum long ke alang li tum aning ke hang alam Nindu no ningkarong alam kami alang litum rat along waida klasa pelang litum rat along jethan long lapen hire repin pelang litum ajat nam sami ciser long ala bangso bangke article 19 long si tipulo lapen article 19 close to long bagi pudama bangala lo ili tuma phan ili tum Indian citizen tum phan bangso freedom of speech and expression aron pidet potami litum anut kapre kaphan pasung krum anu kaprek pa arjuno si alam pakai ditunding jilong lepo haladar tok do unlimited pola haladar article 19 close to lo gening jetam alam pakai nang ning hang ling ning jelong la penang litum kening je ya phan atuk anutin phan sami freedom nang pilo setami anu kaprek phan sorsam ta puta berat ington ta berat boycott nai po haning jetam berat pakai halawang so article 19 tu long pasal litum alang li phans tamil tak pen litum tamil case halun lasi alang li si constitution arong ke thene law arong ke thene ladak pasal litum thek dako la pen isilam litum karbilo charlia song pen karbiang lo marat mate NC larat la pen west karbiang lo marat han tu kechuni rikam tum bangalalo nang litum sedame kursing timung inut kecok ci ajoini pen ke kabduk kabe tum sedami social media long karbilo charlia song apha karbok dum tap apang ke pini pen to nampo athe labang so asainik school alam ki bangke jini pame si matu sedami labang so alam tok nangi apen karbilo charlia song no photo ke mentune tame Kesung krungji kebelda ji polomba ke nili tum ke lala maje don nda ke adhela bangso sainik school kim ye lo bangno lama ke
itu karbilo Charlie asong long ho pena bangke non puar ni samini litum kacedon dun kutapunila mate cedon dun dei kutapunila atheni litum study bom la lasi nili ipecharsi akorte tuman puntum ake hai kursing timung inut ajoini penang litum ipecharsi asong cipa bob nang ne lapen kursing timung ajoini pen karbilo Charlie asong panang litum imren nang ne boykot nang ji kubang ningji jedarsi kimijima prosi litum chuning lilo athini litum sidami karbilo Charlie asong harathari jinal kumuti long klempom pen sidami litum penanganan din bang kaki pacun sedang itu loh kicun cis sedang itu loh tak hip hasil klempon bom sedang bangso sainik iskurong ni litum kicini dun a diagram pen cenglok ni litum bangso aputa ketek long teng kulo tu tak cingthong rong ha farming society kuat tu malong lesa dah ke pek ni litum tegang bom la sihula bangso long lelang litum pek gat potami pula dak ilitum araratum sungkrungji mata hala dak araratum along le pen rak tuman terek gap na bola hai jong si dokok pulo tang nili tum chidon dun de bangke tami non pat ke hata rak tum phalas nili tum ke thek lama diagram tai pulo tang te rak tum hangat isum da be lasi mungkin ini ala de tum pipo si thang ke tum phana kok ma nili tum ke phana kok theba ke parisi pudak alam lo la sudah dalam lo, laso putar alam si nilitum ini resmit anak kolo, kasi nilihin pen ke nije pon si poa putar alam ke lapan lo, alang li kursing timu, IPCL silong organizing secretary central committee long, kelemang fulo, kasi alang li fans tame nili ipudun jibang ke lapan lo, keceng si kese pan kapin rem, hala bangso kese pan kapin rem kupi pansi ke mata damle kapin rem ma kese pan kapin rem lo polo tante amethan jong jong pan stabe karbi student association polo tante karbi pote methang lo polo te methang pansi ke chipin rem lape methang ke pansi ke chipin rem pusi nihin pen ke pudam mangkok po asia amethan jong jong pan ke chipin rem the ka munit pote kupi si ke pudam pola so munit pan si thek o ba chini o putong ke chemata dam lo ma mate kupi pan lo Kese amhang ke theke 1959 polote alang li 1959 pen pini ke alang hala sokor amhang ta thek ma thek thema te hala sohut kis he kisung koson si risoi jangka chingrum nang jima po hala so platform ili tumphan student organization pen pe polotangte amhang pa thek thek polotangte ili tumak he kisung phan klempon bangabelo chisong pon bangabelo pusi amhang pathek mono te hala sopor hu alang li kwan chini duno pinirani kese phan kapin rem ke lasi nang ni chini pa menangji karbi student association phanjong si ka sorsar ba kapin rem lo polo tante nang li hemo somarta ka charlias ka charli saide lo nang menata ka charli lo nang li menata hala so thek dunong lo ba klem dun long ta hai lo mene lasi nang li ke chok che a joine pinirani karbeng long angbong lang ke pache thang prup ke nang li in ke chok che joine le lasi nang li da chi matha nang ji e jersey tum kadu ka be tum pandili tum ko thai be kadu be tum ke claim message stan nang li inut si social media lo pencheng lok nang li lam kan li kanang lang anun tum kar bok thap ke nang li phan lo ke cheng si nili osong ko pen pinirani an bangso student organization of claim thek penang ka thek long ke nang te nulu lasi nang li phasini li nang jong ke lasi kapre pan ni tum puda ma thai li ipchc tum hata ka do tum ke claim pon mesen lalo la pen puthot nang li tum jong si kese tum phan gunda pu ke hok pon puloti nang tum hok pa me ji te bang phan ke kese tum le gunda pu hok the te ku people te nang li tum alar ki hui po assistant ke do kok bang ke nani tum ala hui he dena ki te kese office long man pe ke the nai hala so office long ku pipo si nani tum lu thor pe hala da atibul achia ke phalang no dam ki tur dam pin da la bang nani tum bang chema tha de tha te hala tum banam si nani tum gunda bu ke hobo pute te nani tum ku pipo se te gunda ke chepang thuna halang te
lasi nang itu mata pame nanti lasi bang pan ke jong lo te jong pame tek nanti aku jong tek polo te jong ti nanti lasi nilihin pen ke nang itu masong pan nang itu ma party pan lasi chuni report lasi mono kira bang ke hala so bang so lam ke cepang jar thap jumeme jununu ka cipu anu pan alam ki kepa bon thap kali digelang lang bang ke kursi timu ington pono lapen puthop EPHRC Central Committee ake hai jai katha patami chuningri ponlo nangli kursi timu ophan prabjin pen EPHRC song pen pasun ponang po pusi nilihin pen chuningri ponlo labangso ke asia song ke 1959 si amang ke pathe uloda 1959 hut ke alangli timu sango sitame amhang the loni the loni laso bang chima thana gila halo sut keseng nang ko kupia the loma ko son loma halo so bus tini pemika nanti lasi nilialang lipan udam tu je nangli karbi student association aphan boycott nai ko ninje bang ke nangli si karbi dalilo ko sina nangli ke oti karbi litum kese pen kachuningri rataphan kachuningri mate manggunange kusinili tumpen pachini ponlo lasi rata tu manggunange kothege lalo bangso kupi posi kursi timu padili tum ahem adimaklo anpali na koma nili tum hala dake kachathan kachepari ji pansi keda lasi hala so kachathan kachepari ji polong bangke ili tumakhege ajoda damelo anaro da damelo ba ajara pos dame tumakhege chathan melo ate kisung ke boy polotan te tum ajo pilo ta tum cerap na ko lasi kacepaken polotan te tum ajo ta cepaken melo anaro ta cepaken melo lasi rara tum mahunan le alang ni phan kacepaken damji polam theke la halo kese phan kapinren ko putha kalam si alang ni phan labang solam nali cepaken ponanji puselang ni phan nili do di mokro apale na ko lasi hala so di malong di mokro long anabang alangi sitame kaning alam kang tangpen si kaning jepen ke hang pen masih alang pan halaso rong arlu pina masih lapo ana si kiti lapen lapo ana asi hidung pulonte cilon lecet bate junuda na amasi lasi hakese ufisle cingki cetang tam nan kusi alang di pan ke hadak pen kese ufisle cingwai dan nang masih wan berdo asal so dimlong stami kecigi cetang pen cepake pen si alang stami kecok cece tegloro masih alang kerja jahan pano asi manghunan ni rara tum nasi kapre matha tap nang ne ini tum he kisung iprangsi ansu se itung ko oson lang nasi hala so apale tum matha pun bom to lang nasi nona so alama putha bangke alang ni kursi timu kecok cece ne make itu rat tum mang ko nang alang ni nura joine pen itu edom era jipo jipi itum political party tin tum stame nang tum chhen inang ne acha ye boycott inang ne lasinili tum political tin atom hastame hala bangso che boycott po lama ke ni tum chidom ne the lapen asambang ke chibinang ne lapen rat phan pasu nang ne pusinili tum hin pen ke chunili pon lapen korsi timu ajo ini pen ke EPHRC atum stame jakong bang che paboko nang ne lapen alang ni pastame ake hai jai kata EPHRC ambil fulo alang di pan positif mu pastame langsung kata kali di galang nak sosat tawa munir pan fulo nte atu kening tanang ji busi di hintung kan cuni di pondok